Angka penambahan kasus positif COVID-19 setiap harinya cukup fantastis. Hal ini dinilai tidak lepas dari varian baru Omicron yang gejalanya mirip flu dan batuk. Angka kasus COVID-19 terus meningkat. Data pertanggal 8 Februari, dalam satu hari, jumlah pasien positif bertambah 37.000 kasus. DKI Jakarta dan Jawa Barat menjadi penyumbang kasus tertinggi. Meningginya jumlah penyebaran kasus COVID-19 tidak lepas dari varian baru, yaitu Omicron, yang dinilai lebih cepat menyebar. Apalagi saat Omicron mulai muncul di Indonesia, pemerintah masih memberlakukan PPKM level 1 dan 2, yang artinya sejumlah tempat wisata dan pusat perbelanjaan masih buka dengan jam normal, serta pertemuan tatap muka di sekolah dilaksanakan 100%. Waspadaan di antara warga pun sempat menurun karena Omicron yang bergejala seperti flu biasa untuk warga yang sudah divaksin. Mulai dari pilek, sakit tenggorokan, sakit kepala, bersin dan batuk, mual dan nyeri otot, serta diare dan ruam kulit. Sepekan terakhir, kasus harian COVID-19 bertambah puluhan ribu kasus per harinya. Bahkan hingga kini sejak Maret 2020, sudah ada pasien positif COVID-19 mencapai 4,5 juta kasus. Diharapkan warga tetap waspada meski gejala yang dialami mirip dengan flu untuk warga yang sudah divaksin. Tim Liputan iNews melaporkan.